Boa tarde ba maluk sira hotu, ne'ebé namkari iha territóriu munisipál tomak no mós iha laran li'ur. Atualiza nafatin informasaun ba ita-boot sira kona-ba mate-isin José Brito ne'ebé oras daudaun tama ona iha prosesu autópsia. Tanba ne'e labele sees an husi ita-boot sira-nia HP ka ita-boot sira-nia telemóvel, akompaña nafatin prosesu ne'e tomak. Tuirmai akompaña hamutuk. Maluk sira, hanesan ita-boot sira daudaun akompaña iha ne'e. Família matebian kontinua hein nafatin iha salaun mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares. Ita haree katak balu tuur, balu hamriik, daudaun iha ne'ebá, pai husi José Brito toba hein hela iha salaun mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares. Inan no maun-alin sira husi família matebian mós tuur daudaun iha salaun laran ne'e hodi hein prosesu autópsia ne'e rasik. Hanesan ohin informasaun ne'ebé ita asesu husi família katak daudaun prosesu autópsia komesa la'o ona iha oras 1 ho balu. Família tomak iha ne'e kontinua hein nafatin. Tanba ne'e, maluk sira, ita nafatin hein prosesu sira-ne'e tomak to'o remata. Atu informa ba ita-boot sira hotu katak família husi matebian iha li'ur mós kontinua tun hein hela prosesu autópsia nia laran. Hanesan daudaun ita-boot sira akompaña iha fatin ne'ebé. Ne'ebé husu ba ita-boot sira labele hasees an husi ita-boot sira-nia telefone no akompaña nafatin prosesu ne'e tomak. Ida-ne'e mak kondisaun reál husi salaun mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares. Família sira iha ne'e entuziazmu hodi hein prosesu husi autópsia. Tanba ne'e maka ita atu buka lai inan balu husi família bele komenta kona-ba prosesu autópsia ne'e. Bele entrevista ita kona-ba informasaun ikus. Ha'u husu ita bele ko'alia ita manik, oke, tau di'ak. Ita maun. Ohin entrevista mós ida be autópsia ne'e. Ita bele. Maluk sira, ita sei hein hela família husi José Brito atu fó sira-nia komentáriu uitoan kona-ba ohin hahú ona prosesu autópsia. Sira nafatin akompaña live streaming ida-ne'e. Maun-alin husi José Brito mós kontinua standby iha ne'e. Atu dada lia ho José Brito nia kolega sira balu iha ne'e. Hanesan ita-boot sira akompaña daudaun. Família husi José Brito, matebian husi José Brito nia família sira tuur nafatin iha ospitál, iha salaun mortuáriu laran, hodi hein prosesu tomak husi Oke, amá. Oke, amá. Desde horikalan to'o ohin, família dehan atu lakohi autópsia, maibé to'o ikus ohin konsege autópsia. Saida mak ita-nia esperansa husi autópsia, rezultadu autópsia ne'e rasik? Sin, mas pelumenus husi ita, ita-nia esperansa husi autópsia ne'e oinsá? Ha'u hakarak sai loos nia de'it. Hakarak hetan nia loos. Tanba dehan ha'u-nia oan ne'e, imbis tanba nia mate iha sela ne'e. Maka tanba ne'e mak ha'u hakarak autópsia ne'e. Mate ne'e, loos mate, sá mate ne'e. Tau tali tahan iha korof hotu ne'e, mate tanba saida? Tanba saida mak sela ne'e iha tali? Mai husi ne'e mak tali ne'e iha. I depois oinsá mak nia mate la tara, sira mate monu, tali metin tiha monu tun iha okos nia kain. Mas plafon ne'e namuk, nia la bele to'o. Nia oinsá mak nia bele sai husi ne'e, oke, ne'e. Oke, maluk sira, ita foin rona entrevista badak husi matebian José Brito, ne'ebé oras ne'e daudaun halo autópsia, i espera katak liuhusi autópsia, husi inan rasik atu hetan novidade ne'ebé ke loos husi autópsia ne'e rasik. Tuirmai ita akompaña nafatin live stream ida-ne'e. Oke, maluk sira, ita nafatin akompaña live stream ne'e. Hanesan horikalan, família matebian ezije atu lakohi autópsia, maibé tanba de'it atu hetan rezultadu i ohin konsege halo ona autópsia. Ida-ne'e hanesan esperansa ida husi inan matebian ne'e katak tenke hetan lia loos husi kazu ne'e rasik, kazu tara an ne'e rasik iha polísia, iha sela polísia Dili nian. Tanba ne'e, ita nafatin akompaña live stream ida-ne'e, maluk sira. Inan sira, aman sira, maun-alin sira husi José Brito nafatin entuziazmu tuur maski iha rai manas nia laran, sira nafatin entuziazmu tebes hodi akompaña prosesu autópsia ne'e. Tanba ne'e prosesu autópsia ne'e sei kontinua la'o, ita akompaña, kontinua akompaña prosesu autópsia ne'e rasik. Maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña, ai-mahon balu tuur iha uma tatis, balu tuur iha ai-mahon nia sorin ne'ebá. Ne'e mesak família boot husi José Brito sira nafatin entuziazmu hodi hein prosesu autópsia. Tanba ne'e, prosesu autópsia ne'e seidauk remata, sei kontinua iha laran ne'ebá, família sira kontinua hein rezultadu autópsia ne'e oinsá, sira nafatin hein. Hanesan ita-boot sira haree daudaun iha odamatan oin, iha sala motór, inan husi José Brito ho nia tiu, no nia inan ki'ik, inan boot, sira hamriik hela iha oin, hodi hein rezultadu autópsia ne'e rasik.